Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Uyu munsi nashitse mu Gishora, ni muri komine Giheta, intara ya Gitega. Aha rero ndi ku Kirimba aho umwami Mwezi Gisabo yahungiye umwaka w'1903, ariko arahunga abasi bariko baramuhiga. Aha rero ndi imbere y'ingoro y'umwami. Umwami mu kwinjira rero mu ngoro y'umwami, umuntu wese yaba muremure canke yaba mugufi yabwirizwa kunama, hanyuma agakoma amashi. Vyagenda uku. Uko niko vyagenda mu kwinjira mu ngoro ibwami. Uwo muntu rero mu kwinjira yaba yahawe uburenganzira n'intore, ubu tubita abasirikare. Umwe yaba ari ngaha afise icumu n'inkinzo, uwundi nawe yaba ari ngaha afise icumu n'inkinzo. Abo rero bamuhaye uburenganzira, wa muntu niyo yaheza akinjira mu ngoro ibwami. Ndabasezeye rero mwese mukunda imico n'akaranga y'Uburundi. Tuzosubire mu bindi biganiro vyo hanyuma. Mwese ndabasezeye mvuga nti tugire amahoro.